Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now sizothetha ke ngendaba ezitrendayo namhlanje emveni kwe-funeral kaTata Nathi Mthethwa oye wasweleka ke eParis kuthiwa uye wathatha ubomi bakhe ngokutsiba ngefestile. Now into etrendayo ke ngoku into eyenzeka emfihlweni wakhe. Siyazi ke ebefihlwa on Sunday the 12th of October. Now ke kulaa mfihlo abantu bejongile befuna ke ubona okanye befuna uqinisekisa uba intoba usweleke nyhani uTata Nathi Mthethwa, kodwa ke ngoku into iphume nonkosikazi wakhe yashiya abantu besithi hey bayathandabuza uba uswelekile nyhani, ngoba kukho ifoto eye yaphuma apho kubona unkosikazi wakhe ebhizi kuselwa mntakabawo iishampagne kuhlekwa kwathiwa hayibo ngale mini kanye kanye yomfihlo umama uphilisana sezithe ziwines ingathi kubhanqwa thina apho. Abanye ke abantu bade bathatha ifoto comparing her to uConnie Ferguson, besithi jongani uConnie Ferguson wayenjani eswelekelwe ngumyeni, jongani yena umama uphili uba unjani. Kwathathwa ke nee-photos or videos zabantu ke ebebepha Mr President, Deputy President bebulisana kuhlekwa kusithiwa hayibo kutheni bonwabe kangaka, kwenzeka ntoni, kubhanqwa thina. Now nantsi ke le foto iyenza abantu bathethe kakhulu. Niyabona apha kuhleliwe kuyifamily kuthiwa ke bekwenziwa i-after tears, kubhiyozelwa ke ubomi bukaTata Nathi Mthethwa. Abantu bathi hayibo nasemfihlweni khange simbone ingathi ungumntu okhalayo, and then nanku ngoku simbona ebhizi ehleka nefamily, akakhangeleki njengamntu angathi ubhujelwe ngumyeni. Inoba ke mhlambi inyani lento ithethwayo ngabantu yoba uswelekile okanye kubhanqwa thina bayayazi ba usaphila. Njengoba nibona ke le post apha kuLadies House kusithiwa celebrating fake death, but ke niyazi ke ebetheni uformer Minister of Police uTata uBhekicele esithi ngamanunu bakhohlakele abantu baseMzantsi, umntu uswelekile, abantu babhizi bayenza i-conspiracies, bathetha nezinto zoba usaphila, abanye basathukisa ngento zoba wadla imali. So ya ke bethunani ungcwatyiwe ke, kodwa ke uTata Nathi Mthethwa abantu ke basebhizi bathi makavezwe makaboniswe, kodwa siyazi uba usweleke ngendlela enjani. So inoba ke noko umzimba wakhe awukho sesimeni esihle uba ebengaboniswa. I'm sure i-DNA zithathiwe kwaqinisekiswa ke ifamily yakhe uba nguye lowa uswelekileyo eFrance. Anyways, ndifuna uva kuni ke bethunani banithini nina nisatsho uba hayi akaswelekanga nyhani, cause ndiyabona abantu on social media basathetha loo nto leyo, okanye ngoku niyakholwa uba uswelekile nyhani. Eberongo ke khona unkosikazi wakhe naye ngohlala nefamily ke benze i-after tears, okanye umuntu eberongo ngulo uthathe ifoto wayifaka ku-social media. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.